Astım tüm dünyada 340 milyon civarında gözüken kronik hava yolu hastalığıdır. Ülkemizde yaklaşık 4-5 milyon kişide bu hastalık görülmektedir. Hem çocuklarda hem de erişkinlerde bu hastalığı izlemekteyiz. Genelde hastalarımız atak halinde bize ya da acil servislere başvuru sırasında bu tanıları almaktadır. Öksürük, nefes darlığı, hışıltılı solunum ve göğüste daralma hissi şikayetler arasında ön plana çıkmaktadır. Astım aslında önlenebilir. Toplum tarafından iyi tanımlanması gereken kronik bir hastalıktır. Genelde hastalarımız bu tanıyı yanlış yorumlayıp gribal bir enfeksiyon geçirdiklerini düşünmektedirler. Bir göğüs hastalıkları uzmanlarına başvurduklarında astım tedavisi tarafımıza düzenlenmekte ve kontrol altına alıp hasta doktor uyumu çerçevesinde mutlu mesut hayatlarını yaşamaktadırlar. Astımla alakalı bahsetmemiz gereken önemli noktalardan birisi de astımlı bir hastanın yapmaması gereken şeyler. Burada özellikle ev hanımlarının evde kullandıkları çamaşır suları ve maalesef tütün tüketimi, tütün ürünlerinin tüketimi ön planda ve bunlardan uzak durmalarını şiddetle öneriyoruz. Astımla alakalı hastalarımızda yaşadığımız en önemli problemlerden birisi de kullandıkları inhaler, solunum yoluyla aldıkları cihazların kullanım tekniklerinin tam olarak uyum sağlayamamalarıyla alakalı. Bunlara ayrıca bir önem gösteriyoruz servislerimizde, polikliniklerimizde. Bizim hastayla alakalı öksürüğün süresi bizim için çok önemli. 3 haftayı geçen öksürüklerde bu astım şüphesi bizde ortaya çıkıyor. Bunun daha fazla uzun süre olmasını keza bekleriz. Fakat yine de eğer bir üst solunum yolu enfeksiyonun üzerine kalıcı bir enfeksiyon kaldıysa astımla alakalı testlerimizi yapıyoruz. Gerek kanda, gerek solunum fonksiyon testleriyle, gerekse alerji testleriyle biz bunları tanısını koymak için uğraşıyoruz.